Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wa syukrulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Para jamaah rahimakumullah, nyuwun dikatosaken supados mboten salah paham. Satu, bagi kiai, bagi ulama sangat berkepentingan bagaimana umat, jamaah, murid, santri niki mboten loro ati. Sebab lek umate loro ati, murite santrine jamaah loro ati, nengke diajak ngaji mogok, purik, dijak sembahyang nggih mboten purun. Lamun purun nggih grundel, polahe loro ati. Sedangkan kita niku kepingin kiyaine khusyuk, jamaah juga khusyuk. Kiyaine ikhlas, jamaah juga ikhlas. Milo berusaha sekuat tenaga menghindari kata-kata yang menyinggung jamaah. Itu penting sangat supaya jamaah gak loro ati, ken dijak makmum enak, jak wiritan enak, dijak berjuang nggih enak, boleh gak loro hati. Paham nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lajeng kita ugi mangertosi bahwa tokoh-tokoh agama di luar Islam, kados pendeta, pastor, biksu niku teng masyarakat cek lembute, cek ramai, cek akrabe. Kalau sampai si pihak Islam, ustate, kiyaine, habaibe kereng-kereng, ngamuan kasar, mungkin kita khawatir wong awam sing gak patek ngerti agama niki luwih nyaman, luwih adem ikut mereka daripada ikut Islam. Ngertos nggih? Nilo sebisa-bisanya menghindari apapun, baik ucapan maupun tindakan yang sekiranya menyakiti orang lain, sekiranya menyinggung orang lain. Nilo salah satu tolok ukur keimanan orang itu sempurna, keislaman orang itu sempurna, salah satu tolok ukurna berusaha sekuat tenaga tidak menyakiti, tidak mendolimi, tidak merugikan orang lain, baik dengan tangan maupun lesan. Apa sabda Nabi riwayat Imam Bukhari? Al-muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Muslim yang sempurna itu seorang muslim yang enggak mau menyakiti, merugikan, mendolimi orang lain, baik dengan tangan maupun lesan. Mengapa enggak mendolimi, enggak mau menyakiti? Boleh lek wong liya jamaah dilarani, malih salat gak iso khusyuk, grundel, tidak pengajian mogok, mulai tersinggung, ngeten lho. Yang rugi kita, malih jamaah pengajian boten patek lancar, mulai jamaah loro ati. Dan hati-hati nek sampai kiai, ustad, habaib kalah lemah lembut karo pastor, kalah ramah karo biksu, kita takut orang awam niku malah ikut napa?
ikut orang di luar Islam. Al-Quran sampun ngelingaken Muhammad, sampean sukses dakwah itu karena kelemah lembutanmu, sebab kamu dirahmati Gusti Allah. Fabima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lang faddu min haulik. Hai Muhammad, karena anugerah rahmat kasih sayang dari Allah kepadamu, maka kamu kepada orang-orang yang kamu dakwai sing dereng mlebu Islam bersikap lemah lembut kepada mereka. Akhirnya sukses berdakwah. Andai kamu Muhammad kasar pada mereka, keras kepala, ngamuan, buyar wis, gak sido napa? Gak sido dakwah. Para rawuh, barangkali akhir-akhir ini ada model Islam sing sitok cek lembute kados Kyai Bedowi, Yai Mat, Kyai Basori. Sing sitok cek kasare, tulung nderek sing model prilakune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lemah lembut supaya wong niki sing dereng Islam purun tertarik masuk Islam. Sing wis Islam gelem dijak ngaji, gelem dijak pembinaan, gelem dijak sholat polahe gak loro ati. Paham niki? Ajeng besok niku teng akhirat wonten hisab. Termasuk kiai, ustad, dai dihisab. Marzuki dalem Gusti. Iku tanggamu padha ra salat iki lapo iki? Ngeta? Itu kok Gusti kula pun ngajak sere tangga-tangga wegah diajak Marzuki kasar ram loro hatiku. Akhirnya tangga enggak salat niki, enggak salat. Ustaz sing kaku kasar ikut salah. Sebab salah satu penyebab yang membuat mereka males neng masjid oleh takmire kekerengen, khotibe kekerengen, halo kiai ini kekerengen lo. Hati-hati besok ikuti hisab. Hati-hati para rawuh bersikap berucap. Ayo bersikap berucap yang paling maslahat untuk Islam. Ojo nuruti emosi. Sampai di sini paham mboten ngene? Hadirin rahimakumullah. Lalu di Indonesia ada golongan-golongan. Ada NU, ada Muhammadiyah dan sebagainya. Warga NU dilarang keras ngilok-ngilokne Muhammadiyah. Warga Muhammadiyah dilarang keras ngilok-ngilokne NU. Warga NU dilarang keras ngilok-ngilokne Kiai Dahlan. Warga Muhammadiyah yo dilarang keras ngilok-ngilokne Mbah Hasyim As'ari. Sebab lek warga NU ngilok-ngilokne Kiai Dahlan, wong Muhammadiyah gak trimo ganti ngilok-ngilokne Mbah Hasyim As'ari. Akhire umat iki kurang ajar kabeh. Lah wong Muhammadiyah sing ngilok-ngilokne Mbah Hasyim ya enggak bisa dipersalahkan sebegitu langsung disalahno. Mulai kadung balas dendam loro ati Mbah Dahlan mok lok-lokne. Supaya wong Muhammadiyah enggak ngilok-ngilokne Mbah Hasyim, sampean wong NU aja ngilok-ngilokne Mbah Dahlan. Semanten ugi antar agama. Nek sampean kepengin wong Kristen gak ngilok-ngilokne Islam, lek kepengin wong Kristen gak ngilok-ngilokne masjid, kon yo aja ngilok-ngilokne wong Kristen, yo aja ngilok-ngilokne masjid. Nek sampean kepengin wong Kristen gak ngilok-ngilokne Kanjeng Nabi, sampean yo aja ngilok-ngilokne Nabi Isa. Halo. Nek gak kepengin wong Kristen ngamuk, sampean yo aja nglarani wong Kristen. Apa perlune?
lek mriki niki ramah, guyupi, damai. Ken tanggamu sing Kristen niku tertarik masuk Islam. Kancamu sing Kristen niku tertarik masuk Islam. Andai belum masuk Islam, minimal enggak geting. Minimal mboten mungsuhi. Lek mboten geting, mboten mungsuhi, lamun anakmu karo anake dheke nyun sewu padha senenge. Terus dheke pamit karo bapake, ya kula seneng karo anake takmir masjid mblimbing ya napa? Apa-apa nduk bapake apik kok. Aku dijak mlebu Islam, gak apa-apa nduk bapake apik kok. Mungkin dhek durung mlebu Islam, tapi krana ngerti lek Islam niku sae. Lamun anake mlebu Islam gak dilarang. Niki lho para rawuh, perlune kepada non muslim pun ojo misuwi. Ojo kasar-kasar. Ojo ngilok-ngilok nih. Ojo memaki-maki. Lalu kepada simbol-simbol agama mereka, nopo niku Nabi Isa, nopo niku gereja dan seterusnya. Ojo ngenyek, ojo maki-maki, ojo menghina-hina. Mereka jangan kau bunuh, mok larani tanpa salah. Engko nggarak nelek ngamuk, ganti Gusti Allah dikarikatur. Kanjeng Nabi dikarikatur. Napa polai loro ati. Nah, yang memancing mereka sampai mengkarikatur ngenyek simbol-simbol Islam, mulai kadang sebagian wong Islam juga gak iso menahan diri. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham mboten jenengan iki? Niki purun manut Quran to sampeyan niki? Monggo balik teng Quran. Wala tasubbul ladzina yad'una, jangan kalian memaki-maki orang-orang yang menyembah min dunillah, menyembah selain Allah. Wong non muslim aja mbok ilok-ilokne. Tempat ibadah aja mbok usari taek. Tuhan mereka jangan dinyek-nyek. Ojo dihina-hina, ojo dicaci maki. Apa alasan Quran? Fayasubbullaha adwam bighairi ilm. Kuatir lek kadung loro ati balas dendame, ganti ngilok-ngilokne Gusti Allah, ganti ngilok-ngilokne Kanjeng Nabi. Sapa sing garai? Lho ngoten lho para rawuh. Lajeng kita kedang ngertos bilih penyebaran Islam itu di Indonesia maupun di luar Indonesia, penyebaran Islam niki mboten rata. Ada kalanya satu wilayah Islami mayoritas, tapi ada juga di wilayah lain Islami minoritas. Nek kita niki nglarani tengene Islam minoritas, dupeh merasa mayoritas, ken khawatir balas dendame non muslim neng Denmark, non muslim neng Australia, non muslim neng Papua, non muslim teng Timor Leste, non muslim tengene Filipina, ganti nglarani mungsuhi wong Islam. Tapi timbal balik kosok wang sule. Nek kita niki purun sae kepada siapapun, termasuk kepada non muslim. Satu, niki situasi aman damai, nyambut gawe sembarang lancar. Dua, dakwai mereka juga gampang, boleh gak loro hati. Tiga, krono mereka merasa nyaman aman bersama kita. Saya yakin timbal baliknya minoritas muslim di Bali juga aman-aman saja. Minoritas muslim di Australia juga aman-aman saja. Kita perlu loh rawuh berpikir bagaimana muslim minoritas niki terlindungi. Ojo sak karepe dhewe, kita ini kadang bersikap ego sektoral. Bapak gak urus, sementing ning kene aku menang lak wis. Walaupun ning kono remek gak urus, ojo ngono.
Ngerti mboten iki? Apa yang kita lakukan kepada non muslim di sini krana ana medsos dalam hitungan menit berdampak muslim di luar negeri, di luar daerah. Mila kedah ngatos para rawuh. Nah menawi kiai niki ngejak ngati-ngati niki ngeten niki bukan tidak marah ketika Nabi dikarikatur. Marah-marah. Ngoten lho. Cuma kita juga nyuwun sewu perlu introspeksi, perlu muhasabah. Apa salah kita? Ngoten lho. Mungkin ada oknum dari golongan yang ada kepada non muslim niku membunuh, kepada non muslim ngilok-ngilok nih. Akhirnya mereka balas dendam yang aduam bi ghairi ilm, kelewat batas wong jenenge balas dendam. Sopo balas dendam gak kelewat batas, saman tak ilokne pisan matamu. Ganti ngilokne pira? Wong jenenge balas dendam yo gak trimo para rawuh. Nah, nyuwun sewu kasus Macron, dia mengkarikatur Nabi salah. Tapi umat Islam juga harus mawas diri. Mengapa dia sampai marah kepada Islam? Yang kemarahan itu diekspresikan dalam bentuk mengkarikatur Kanjeng Nabi. Mungkin ada oknum Islam napa niku ISIS, napa niku Wahabi, kaum radikal membunuh orang di luar Islam. Lah sebagai rasa empati, simpati, tadomun, solidaritas, akhirnya Macron ganti ngilokne Islam ngoten niku. Ke depan muga-muga hal seperti itu enggak terjadi. Ayolah wis padha tuweke kok wis arep mati dheweke kok senengane sik ngono ae. Dikedepankan dakwahnya, kelemah lembutannya, logikanya, kemanusiaannya, keilmuannya, akademiknya, ngoten para rawuh. Wong Quran lek dawuh ngoten e, wajadilhum billati hiya ahsan. Sampaikan sanggahan bantahan pada mereka dengan argumentasi, dengan logika, dengan bahasa yang lebih baik, dengan sikap yang lebih sopan, bahasa yang lebih santun, insyaallah kene. Niki ingkang perlu kula aturaken. Lajeng kita kaum ahlu sunnah wal jamaah, apapun penyebabnya, kalau Nabi Islam dihina mesti kita marah. Marahnya harus. Cuma jangan terpancing teman-teman, jangan-jangan ini pancingan dari kelompok radikal untuk memancing kekeruan, ngajak yang non radikal pun ikut-ikutan. Marahnya marah, nyuwun sewu, tapi mungkin dengan cara-cara yang mengikuti cara mereka. Ampun, ngoten. Pun ngerti nggih, niki nggih. Hati para rawuh, hati. Soal boikot barang napa mboten, nek saged ngoten niku mboten sikap pribadi-pribadi. Nek saged biar di Jakarta ada pemerintah, ada NU, ada Muhammadiyah, ada macam-macam kumpul melakukan kajian secara saksama produk-produk Prancis di sini ada berapa, nilainya berapa. Terus kalau ada pabrik-pabrik melibatkan karyawan muslim berapa puluh ribu. Anda dibawa ke teman terus macet, lalu karyawannya kena PHK, mungkin dipikir juga korban PHK ini terus pundi. Kemudian misalipun kita juga ekspor ke Prancis atau kemana, nanti kira-kira berdampak Prancis dan Eropa ganti memboikot produk Indonesia napa mboten. Niku kedah ben diitung kalih yang top-top teng Jakarta mriku
Menggelek wis dadi keputusan NU, Muhammadiyah, MUI bareng-bareng bersikap A, ya kita ikut. Bersikap B, kita ikut. Nek kita wong biasa-biasa berdasar emosi langsung boikot. Ngoten niku. Nyun sewu, ternyata pihak Eropa juga memboikot produk Indonesia. Ekspor mie macet, ekspor CPU, minyak mentah sawit niku macet. Nah, terus pun sanggup napa mboten Indonesia ngoten. Terus pesawat iki kawata ingkang Airbus. Pesawat Saudi damel umroh ini juga banyak yang Airbus produksi Prancis kadung daftar umroh, lho pesawatnya Airbus mulai gak sida budal. Sanggup napa mboten ngoten. Kita dipikir secara saksama, secara komprehensif rawuh menimbang dari berbagai sisi, dan itu penggayaannya wong Jakarta. Bukan kita nggak mau ajaan fulan-fulan, tapi nggak mau kita itu nyikapi itu secara sporadis. Kalau bisa sa Indonesia ini lek ayo AKB, lek B yo DKB kompak. Mboten kompak, mungkin malah teradu domba antar sesama muslim. Dil mboten sama niki. Pun hati-hati para rawuh. Bismillahirrahmanirrahim. La siyama liman lam yubayyitis siyam qabla al-fajri. Tidak sah puasa bagi orang yang tidak menyatakan niat puasa sejak sebelum subuh. Jadi niat puasa itu harus sebelum fajar. Biasa lek tiang-tiang awam mantun terawih niku langsung diajak niat. Nawaitu somagotin an adai fardhi sahri Ramadan. Napa para rawuh? Jenenge tiang awam niku enten sing keturun gak sahur. Enten sing lali gak niat. Enten sing gak patek ngerti tata carane rukune rukune poso. Sedangkan kiai takmir ikut bertanggung jawab menjamin bagaimana jamaahnya puasa dengan sah. Nah, nggak mau ambil resiko kiai-kiai mumpung kumpul pas terawih. Mumpung kumpul pas terawih, mari terawih durung buyar gak niat wis. Yang penting niat itu malam sebelum subuh. Halo. Jangankan tiang awam para rawuh sing mari terawih dolen, sing mari terawih gendaan. Wong dewek-dewek lho lek gak niat bareng ning langgar, gak niat bareng ning masjid wis dadi santri lho. Ngono kadang yo lali gak atik niat isuk jam 8 lek mambengi durung niat. Niku sing wis santri apa maneh sing awam. Padahal syaratnya sah puasa itu harus menyatakan niat sejak sebelum subuh. Itu juga yang difatwakan Tarjih Muhammadiyah halaman 172. Lek wis berhasil meruqyat, kata Tarjih Muhammadiyah, atau sudah diumumkan ditetapkan hakim menteri agama bahwa besok itu puasa, maka malam itu sejak sebelum subuh sudah menyatakan niat besok poso. Paham ya? Oh, hati. Dene poso sunat. Niat bengi sae. Bengi durung niat, isuk lagi niat sah. Sukul durung rokok, durung ngopi, durung sarapan. Seperti hadis sahih riwayat Imam Muslim, Kanjeng Nabi tindak teng daleme Sayyidatina Aisyah. Takon hal indakum syai'? Aisyah dek ono sarapan dah. Aisyah jawab, la ya Rasulullah, mboten. Berarti durung dahar toh?
Jam itu juga mungkin jam 7 niku. Nabi dawuh idan ana asum. Ya wes aku tak niat poso. Dari hadis itu kita mazhab Syafi'i di Indonesia NU maupun Muhammadiyah berfatwa untuk puasa sunat niat pagi itu boleh asal durung asal durung mam. Lek ismam ya ora kenek wong kadung mam. Lek poso Ramadan wajib niki. Lek poso Ramadan wajib niki lek Ramadan. Baik NU maupun Muhammadiyah sama. Lek Ramadan wajib menyatakan niat sejak sebelum fajar. Paham nggih? Pun. Para rawuh lajeng ada orang yang boleh puasa, ada juga orang yang puasa tapi nanti boleh mokel sak tunggalane. Orang yang sakit keras, yang menurut dokter nggak ada harapan sembuh, dia langsung nggak usah menyatakan niat puasa. Nopo ganti bayar fidyah. Orang yang sepuh, krono sepuh umur 80, Ramadan ini nggak kuat. Lelek raposo di sahur sawal ya tambah muda tuwek. Wong poso ora kuat 2 bulan lagi ya tambah ora kuat. Wong sing ra kuat poso krono sepuh bukan dikodoi, langsung bayar fidyah. Beras kira-kira 7 on. Niatnya saya niat bayar fidyah puasanya bapak saya. Fardhu lillahi ta'ala. 7 on kali 30 hari. 21 kilo. Paham nggih? Yang punya bapak, punya ibu sepuh, carane ngoten niku. Aja dipeksa poso umur tuwek-tuwek sik mok kongkon poso ae. Cukup bayaran fidyahe. Sampun paham? Perkara orang itu sakit dan ada harapan sembuh, sakit sik nom-noman ngene iki, maka krono sakit oleh mokel. Tapi besok lek wis waras bukan fidyah tapi nyaur. Qadha utang 5 dino, sahur 5 dino. Paham? Niku lek sekirane mungkin sembuh. Lalu pekerja keras, tukang becak, jerep panen pari, penggayane berat macul ning sawah, menekati ngecor masjid. Terus pundi ngoten niku, bengi tetap sahur, tetap niat. Perkara tibake mening ngecor ra kuat nglawat tenan, lawe tenan oleh mokel. Besok sawal disaur. Paham nggih? Ojo kok ngeten. Lah menekate ngecor masjid. Menekate macul. Rasa poso wis. Ojo ngono. Sopo ngerti kadung gak poso, tibake gak sida ngecor. Lho, rugi donya, rugi akhirat sampean. Hah? Kadung menyatakan gak poso, tibake ra sida panen, mulai udan deres. Loh. Jadi jangan alasan gara-gara besok mau bekerja berat terus bengi gak niat, gak sahur ojo. Pancet niat, pancet sahur. Dene tibake ra kuat temenanan oleh moker. Dene tibake kuat, alhamdulillah. Ora sida ngecor, untunge wis kadung niat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Cuma ada sedikit perbedaan. Menurut mazhab Maliki
boleh niat itu diropel malam pertama. Malam pertama terawih pertama niku. Mantun terawih, mantun witir jamaah tidak niat ingsun poso Ramadan sebulan penuh fardhu lillahi ta'ala. Tapi menit per malam ya tetap niat. Setiap malam niat. Apa perlu nih dari awal niat ngeropel sakwulan? Gawe jagani. PE hari kelima lali. PE hari kelima lali. Maka niat awal itu sudah mengcover mencakup sing lali niku wau. Tapi dene mboten lali ya tetap setiap malam tetap kudu niat. Paham mboten iki? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. La tadhkuru halkakum illa bi khair. Terus ngeten para rawuh. Kali derek-derek Wahabi niki repot. Kita kaum ahlu sunnah berjanji burdah bersolawat menyanjung-nyanjung Nabi niku salah. Gak perlu Nabi dipuji-puji, gak perlu Nabi disanjung-sanjung. Pujian sanjungan hanya kepada Allah. Alhamdulillah segala puji hanya milik Allah. Haram kamu memuji-muji Nabi. Repot kali wong Wahabi niku. Nabi dipuji-puji gak oleh. Bareng Nabi dilokne yo. Terus karepe iku piye? Nek cara kita nyanjung-nyanjung Nabi sip, memang dia tersanjung. Dia manusia yang paling terpuji di akhirat akan mendapatkan kedudukan yang paling terpuji, maqamam mahmuda. Akhlaknya paling agung, wa innaka la'ala khuluqin azim. Cara kita NU Ahlus Sunnah wal Jamaah memuji-muji Nabi niku sae, wong Gusti Allah ya muji-muji Nabi. Ngenyek Nabi kamplengi. Nek sing repot iki golongan muji-muji Nabi gak oleh. Wis karepe ku piye? La tadhkuru halkakum illa bi khair. Jangan kalian menyebut-nyebut orang yang sudah mati kecuali dengan menyebut kebaikan-kebaikannya. Boten perlu para rawuh jenengan gadah garwa mati. Mungkin namanya orang berkeluarga pernah ada masalah. Tekoni konjom yo apa bojom ngajar tangik limbuk. Jembek nyebut. Ojo wis mati kok sebutan sing napa? Sing apik-apik mawon. Nah, dalam tradisi Ahlus Sunnah wal Jamaah menulis buku tentang kebaikan seseorang, jasa-jasa seseorang, itu namanya manaqib. Menulis manaqib, membaca manaqib itu sebetulnya dalam rangka melaksanakan perintah ini. Apa? Kalau orang sudah mati sebut yang baik-baik, jangan kamu sebut yang jeleknya. Nah, menyebut itu boleh pakai tulisan toh. Lalu setelah jadi buku dibaca, itu namanya membaca manaqib, membaca biografi. Ceritanya Mbah Thohir diwaca. Ceritane Bung Karno sing apik-apik diwaca. Ceritane Hamka sing apik-apik diwaca. Ceritane Mbah Hasyim As'ari diwaca. Ceritane Mbah Dahlan diwaca. Niku jenenge maca manaqib, maca biografi. Sunah Rasul sunnah wong ana perintah kok. Gitu. Ceritakan yang baik-baik, jangan ceritakan yang jelek-jelek. Nah, hanya mungkin beberapa orang di luar NU karena nggak terbiasa dengan tradisi manaqib, lalu mereka mempertanyakan mana dalilnya. Itu bid'ah, nggak ada dalilnya.
Yang boleh itu membaca biografi. Kalau membaca manakib nggak boleh. Padahal biografi itu ya manakib itu ya biografi. Padha ae. Saking wong gak ngerti. Lek maca biografi melaksanakan hadis ini. Lek maca manakib gak ono dalile. Padahal manakib itu ya biografi niku. Kita niku kadang otot-ototan para rawuh. Sampai kadang dua tokoh, dua kader dari organisasi beda jotosan ya perkara padha gak ngertine. Lah. Tibake manakib ya biografi ya manakib apa wae. Ngoten. Napa perlu ngeten iki para rawuh? Perlu sangat. Satu, Quran itu syarat dengan cerita-cerita. Cerita tentang Nabi Sulaiman, cerita Nabi Musa, cerita tentang Luqmanul Hakim, cerita tentang orang-orang top di zaman dulu. Linusab bitabihi fuadak. Apa perlu ada kisah-kisah itu? Untuk nyun sewu mengokohkan, memantapkan keimanan hati. Lamun Kanjeng Nabi mendapat ujian, tantangan, disakiti orang kafir, Muhammad rasa lorati, rasa purik, biyen Nabi Musa ya dilarani Fir'aun. Lamun sampean diilok-ilokne ora usah nesu, biyen Nabi Isa ya diilok-ilokne. Jadi perlu nyari wayat iki gawe meneguhkan hati, liunusab bitabihi fuadak. Niku perlu cerita manakib ngenten. Marzuki perlu maca ceritane Mbah Yahya Gading, Ki Masuki Mahfud. Perlu maca ceritane Al-Habib Abdul Qadir bil Faqih satunggalane. Perlu maca ceritane Mbah Thohir, cik sorone biyen berjuang. Perlu maca ceritane Imam Asfali Kidul Pasar. Yang kadang nyun sewu dakwani wakir-wakir kono numpak dokar dalane jeblok. Dakwahe pengajiane mari sak budale jam 3 sore. Saking dalane sik angel. Marzuki kon ngaji ning Pasuruan wis gawe mobil numpak tol. Enak. Gitu. Perkara paribasane sangune kurang gak usah nesu. Seenak kon saiki Marzuki timbang kiai-kiai biyen niku lho perlune maca crita ngoten niku. Cek dadi napa? Cek dadi pelajaran. Sampeyan pengurus Muhammadiyah soro mengembangkan Muhammadiyah. Ojo mutung Mas, luwih soro zaman Badahlan. Zaman pengurus NU cek sorone mengembangkan NU. Ojo mutung Mas, cek soro zaman Mbah Hasyim As'ari. Niki perlune nulis cerita untuk dijadikan pelajaran. Pun sekali lagi manakib dibenarkan dalam Islam. Manakib sunnah Rasul, dalilnya ngeten iki. Jangan kalian sebut orang yang sudah mati kecuali dengan menyebut kebaikan-kebaikannya. Niki para rawuh, mugi-mugi mboten geger donya niki. Kasus Macron bisa diselesaikan dengan baik, dan kalau ternyata dia marah karena ada wartawan senior dibunuh ISIS, muka-muka umat Islam tidak lagi mengulangi sesuatu yang menyebabkan kemarahan non muslim. Ben kono gak ngilok-ngilokne Islam, ben kono gak menghina-hina simbol Islam. Paham nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأرضنا وارض عنا. اللهم إننا ضعفاء فقونا وإننا أذلاء فأعزنا وإننا فقراء فارزقنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله. Datang sedaya jamaah ingkang takziah datang sedone mak kula utawi mboten takziah tapi kirim donga saking Malang.
Dalam mewakili keluarga anakipun mak ngaturaken matur suwun ingkang agung. Jazakumullah ahsanal jaza. Mugi-mugi kerembesan barokah karomai mak kula. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.